MMM, ki bann opsion ki ena devan MMM? Eski zot finn rankontre lider de lopozision yer, si mo pa tronpe? Pardon? Ki? Finn rankontre lider de lopozision yer? Mo finn rankontre, pa yer. Mo finn rankontre le lider de lopozision. Sete zedi a, nou te la bonn. Donk, nou gagn lokazion pou koz lor lareform elektoral e sertin lezot size osi. E seswar, donk, nou ena enn rankont elarzi, setadir ena bann kamarad, plizier kamarad du MSM, plizier kamarad du MMM, donk, ki pe zwenn pou nou kontigne pas an revi lasitiasion, pou kontigne nou bann diskision lor reform elektoral. Eski ena enn lalians a lorizon? Pardon? Eski ena enn lalians a lorizon ant le MSM e le MMM? Nou pa pe koz lalians pou lemoman, me mo les ou tir bann prop konklizion bann rankont ki nou pe ena. Sirtou kan, apar mwa ek Paul Bérenger, nou zwenn, mintnan lekip inn agrandi. Wi. Pour terminer en disant ceci, pena dout ki sa lekip la ki pou fason Lil Moris de lavenir. Kapav presiz nou de kel ekip ou parle? Ah, me an tan e lie, pou lekip la, o kler. Inpe to pou mo kapav dir lekip. Est-ce qu'il est correct de dire que, en parlant d'équipe, il s'agit du MMM? Attendons voir. Pa prese. Pa prese. Zot prefer gagn enn eleksion zeneral antisipe la, oubien zot prefer atann parlman rantre avan? Gete, mwa, mo dir enn zafer. Mwa, mo dir, nou, lepep inn vot Lalians de Lavenir pou form gouvernman. Azordi, nepli ena Lalians de Lavenir. Azordi, nou, kouma mo dir taler la, mo lans le defi, mwa, mo dir nou bizin retourn le pouvwar o pep. Les lepep pran so desizion. Ki li oule. Alor, le pli to, biensir, li meyer, parski se lepep ki deside. Me ena bann dosie kan pou sorti? Pardon? Bann dosie ki ou pe promet la. An tan e lie. Nou retourn enn kou komansman. Kan ou demisione, sink minis demisione an solidarite avek Madam Hanoomanjee. An atandan lafin de l'ICAC, anket ICAC termine, ki ou ti pe rod achieve, anfet? Kouma mo dir ou, bann rezon ki finn motiv nou demision, sete bann rezon ki mo finn prezante lor de nou dernie konferans de pres. Efektivman, lor de sa konferans de pres, kan nou demisione la, mo pa ti kapav vinn dir tou bann rezon. Parski si mo ti vinn dir tou bann rezon, lerla mo ti bizin kas Lalians de Lavenir, ti bizin demisione a sa moman la. Mo anvi donn omwin enn sans a Dokter Navin Ramgoolam pou reexpoz li sa bann problem la, ki regilierman mo finn dir li, e gete si li, li desid pou rektifie le tir, si li ti ena volonte. E sa bann zafer ki mo pe dir la, li pa ti difisil pou rektifie sa. Me mo trouve klerman li pa finn ena volonte. Donk, ou demisione, ou pou rektifie le tir par rapor a kwa? Par rapor a tou seki mo finn dir, labsans de desizion, so lanter kronik, bon, mo pa bizin repet tou sa la. Wi. Non, rien a fer avek l'ICAC, ou dir, pa ti ena nanye a fer avek l'ICAC kan ou sis minis demisione. L'ICAC, se osi enn kiksoz lor ki mo'nn fer sertenn obzervasion a Premie Minis. Me bann rezon prinsipal, se tou bann rezon ki mo finn done e ki mo finn donn bann lexanp. Presizeman par rapor a l'ICAC, ki ou ti pe atann Premie Minis? Pardon? Presizeman par rapor a l'ICAC, kan ou fer bann obzervasion Premie Minis, wi, ki ou ti pe atann rapor di Premie Minis? Atann ou voir, ou pou trouve. Pa prese. Ou pou trouve. Mo'nn dir deza enn de kiksoz. Mo'nn dir enn de kiksoz. Par exanp, l'ICAC pe fer enn lanket, non? Kan ou fer enn lanket, ou fer kouma ou fer lanket? Enn zanfan kone kan fer lanket, ou fer par koumansman, ou pa al par lake. Apre, mo tann dir, li kapav pa gagn figir, non? Mwa, petet lekontrer, mo tann dir, li kapav pa gagn figir. Anou gete. Mo panse ki senk minis inportan demisione an atandan lafin lanket de l'ICAC, ki kapav fini an desam, an zanvie. An atandan lafin de lanket de l'ICAC, mwa, mo dir nou demisione parski nou pa satisfe avek plizier sa bann rezon ki mo finn done la. Mo finn dir ou la, hein? Indesizion, lanter kronik, absans leadership, akaparer, pena respe pou enn partner, pena konsiderasion, me si azir lor tou sa la. Mo donn li sa sans. Se enn gout dlo, on va dir, ki inn debord lor, petet. Sa wi, enn gout dlo, wi. Setadir, ou ti, a enn moman done, lobzektif sete sorti dan gouvernman, ou ti pran enn pretex pou sorti dan gouvernman. Me get sa, mo pa pran pretex, mwa. Mo pa pran pretex. Mo donn bann rezon. Kan pe trangle nou. Ou kone, mo pa pou kapav et minis avek mo bann kamarad. Kan nou dan pouvwar, wi, nou dan pouvwar. Selman nou lame, nou lipie, inn atase. Alor, me ki manier nou fonksione? Me explik nou. E mo kapav donn ou lexanp, get sa. Atann, atann, li bon, mo revinn lor la, parski fode konpran bien. Mo donn ou enn lot lexanp. Ou deza trouve, mo fer enn bidze, enn minis finans fer enn bidze, prezante an novam. Hein? E le bill ki vinn implement bann non-financial measures, vinn 6 mwa, 7 mwa apre. Be, an tan e lie, mo pou vinn explike kifer li vinn 6 mwa, 7 mwa apre. Kifer? Parski ou realize tou bann minis inn dakor, tou bann minis inn vote. E le Premie Minis, ki okouran, parski mo touzour tenir li okouran de tou bann mezir bidzeter. Apre, lerla gagn blokaz. Apre, lerla, ena minis, ou kone ki'nn dir? Li pa pou dispoze diskit avek le minis de Finans. Hein? E ki nou travay koumsa? Alor, me ena boukou kiksoz ki mo bizin vinn dir. Me, pa kapav dir tou enn sel kou. Me nou lafer MedPoint la, nou trouv lider lopozision isi, ena enn tipe sans, savedir, sa li pe gagn enn lot lektir de sa zafer la. Ou osi, ena boukou kiksoz. Me eski le MSM se fer pieze dan lafer MedPoint? Mo kone, lor lafer MedPoint, mo dir sertin kiksoz ki mo trouve, ki mo pou les zot e lapopilasion tir zot prop konklizion. Kan sa zafer la evoke piblikman, ou finn trouv Nita Deerpalsing, so premie komanter enn backbencher Parti Travayis, se Nita Deerpalsing, li vinn dir tou seki legal n'est pas moral. Suren Dayal azout so bout, li dir pa zis seki legal pa moral, li pa etik. Kader Said Hossen vinn dir ki lafer MedPoint, se lafer di MSM. E ki sa pe anbaras Parti Travayis. Patrick Assirvaden vinn dir mem soz. Me, ou trouv sa normal, ou, ki bann backbenchers pe vini, pe vinn koz sa kalite koze la, alegar di MSM? E ou pou trouve, mo pa replike. Non. Mo pa replike. Non, me kan mo pe get bann sekans, wi, kan mo pe get bann zafer ki finn arive, me mo osi, mo tir mo prop konklizion. Non, me seki li konklizion? Ou panse bann la inn rod atas sa dan lik MSM? Les l'ICAC fini terminn so lanket, lerla mo pou donn ou mo konklizion. Les li termine. Peut-être deux mots sur, oui, à l'interne du MSM, vos deux nominés, c'est-à-dire au Board of Investment et Jamil Fakim, les deux ki finn demisione. Eski ou ena kik nouvel? Non, seki mo aprann ki pou Prakash Maunthrooa, li pe fer so adie a staff de Board of Investment, seki mo aprann azordi. A Jamil Fakim, mo pa'nn gagn okenn kontak avek li, donk mo pa kapav dir. Li, petet ti bon ki zot pran deklarasion de li pou kone ki li pe, ki... Non, me ou antan ki lider, eski ou pas enn mo dord, eski ou dir... Mo pa gagn okenn kontak ek li. Kouma mo pou kapav dir? Mo pa kapav kone. Ou koz ek li? Non, mo pa koz ar li, me mo aprann ki zordi ti ena enn board meeting e ki zordi li pe fer so adie a so staff. Seki mo aprann. Donk, li osi, ou pa'nn kapav pas mo dord, parski ou pa'nn kone, ou pa'nn zwenn li. Non, mo'nn zwenn li avan. Pa zordi, mo pe dir. Mo'nn zwenn li avan. Mo'nn zwenn li avan, biensir. Me li dir ou ki li pe ale. Ah, li enn lwayal avek le parti, sertennman. Sertennman. Me ki li pe fer, kot li arive zordi la, alor nou, exakteman kot li arive. Eski ena bann lezot manm MSM ki pe kit MSM? Get sa, mwa, gete, mo fer enn travay, kouma mo dir ou, nou pe fer politik avek konviksion. Nou pa pe fer politik pou rod bout. Nou pa pe fer politik parski nou bizin pozision. Nou pa pe fer politik parski nou bizin loner. Nou pe fer politik parski nou anvi travay pou sa pei la ek pou sa pep la. Se sa ki anim nou, se sa ki pou kontign anim nou. E dayer, se sa ki ou finn trouve ki fer nou pa'nn afronte, malgre tou limiliasion, tou indignite ki finn ena, nou pa'nn res akrose a nou pos de minis. Bon, vis-prezidan. Une question de camarade Jean-Marc Fouché. Le 26 juillet, ou anons la démission en bloc des ministres MSM. Et puis le 7 août, évidemment, on explique plus longuement les raisons, mais en avant les autres raisons principales qui forcent la direction du MSM arrive dans sa situation. Je reprends sa décision. Eski avan le 26 juillet, l'annonce de la démission collective des ministres du MSM, eski ou, les membres de la direction du MSM, ti ena enn dout ou ti okouran de enn fe ki posibleman l'ICAC ti pou interes egalman a dot dirizan du MSM, evidaman par enn arestasion ou enn inkilpasion provizwar? Eski zot ti okouran? Non, mo pa okouran. Mo pa okouran de ki. Ni ou, ni okenn dirizan MSM? Non, mo pa okouran ki l'ICAC ti pe fer. Sa, mo pa okouran. Donk, bann adverser dir ki si madam Hanoomanjee pa ti demisione, be, pa ti pou demisione, pa ti pou ena nanye. E, get sa. Seki, normalman, seki mo pe sezi, pou sa letan la mo pe dir, bann rezon ki finn amenn nou a demisione, se pa lafer de Medpoint. Se tou sa bann problem ki nou sibir o nivo di gouvernman. Lafer de Medpoint, kouma nou dir, se gout dlo ki fer debord vaz. Depi le debi de lanket de l'ICAC, eski ou, a lepok, kom minis de Finans, ou'nn arive panse ke posibleman, enn de se zour, l'ICAC poure osi s'intéresser a ou, kom minis de Finans? Mo pa bizin panse, mwa. Wi. Si l'ICAC li interes li a kikonk, ikonpri mwa osi, me biensir, mo pou al. Non, sa, ever cross your mind then? Mo pa, gete, mo pena, non, mo fer tou zafer ki mo bizin. Mo pena nanye pou repros mwa. Kisa bizin cross my mind? Cross my mind. Ok. Taler ou dir nou ke le Premie Minis inn dir ke madam Maya Hanoomanjee pena nanye a fer dan zafer Medpoint. E ou'nn azoute egalman ke le Premie Minis inn dir osi ki malgre provisional charge, madam Hanoomanjee kapav touzour res enn manm di kabine. Eski li'nn dir sa ar ou, o kabine ou ayer? An tan e lie, mo pou dir a kisannla li'nn dir osi. Li'nn dir, li pa dir sa ek mwa, hein. Ok. Li pa dir sa ek mwa, me li'nn dir sa ek plizier dimoun. Enn Lagazet di Matin, li piblie enn dokiman avek ou signatir lor la dayer, kot ou pe dir ou aprouv, se pa ki zafer. Dan ki sirkonstans ou'nn aprouv sa, sa letan? Eski l'ICAC fer so lanket pou kone dan ki sirkonstans li'nn aprouv seki inn pibliye, et cetera? Eski l'ICAC fer so lanket? Seswar, ou pe rankont pou Bérenger avek enn ekip elarzi. Eski pou evok sa problem ki apel transfizism, parski ou parti inn sibir sa o nivo di parlman, dan la nouvel reform, eski ou pou abord osi laproporsionel, parski le MMM, samdi dernie, inn dir otour de 10 %, mo kone si ou pa tro dakor, dan lepase, ou pa ti tro dakor avek sa 10 % la, o nivo de laproporsionel. 10 %? 10 %, wi. 10 %, enn parti gagn 10 %, li rant dan kom, wi, enn depite. Non, dakor, sa, se pa sa, enn diverzans. Si, se pa diverzans, me par kont, lakestion de transfizism, wi, nou pou abord li. Sirtou avek seki nou pe temwagne la, aktielman. Se seki nou pe trouve. par rapor a... Ou vis-prezidan kanmem? Pardon? Ou vis-prezidan, Mireille Martin. Be, azordi, li dir nou ki li malad, li gagn gastro, e li pa kapav prezan. Donk, mo tenir mwa so sitiasion. Ou dir ki, misie Ramgoolam, ou bizin konsakre plis ki 2 er-d-tan pou explike. Wi. Donn enn tiyo. Donn enn tiyo. Kifer li pou bizin konsakre otan letan pou explike? Me bizin dimann li. Li ki bizin kone. Deux dernières petites précisions par rapport à mes points. Est-ce que avant le scrutin du 5 mai 2010, les dirigeants du MSM et du Parti travailliste, ils évoquent pas quoi, les difficultés financières de la compagnie ou une probable idée de vente de la compagnie? Kan ou dir prezidan, mo kapav reponn pou mwa. Wi. Mwa, mo pa'nn evok sa. E ni le premie, mo bizin dir, ni le premie minis inn evok sa avek mwa. Wi. Bon, la ou kit gouvernman. Non, li met nou deor. Li met nou deor, li met nou laport. La, ou ena pi dan gouvernman, me ou pe dimann bann seki dan gouvernman demisione set fwa si. Pa vinn inpe. Non, le premie minis ti vinn dir ki, gete, bien, le premie minis ti vinn akiz nou ki nou ti bizin demisione. Mo redir, azordi, premie minis ena sa prinsip la. An 2005, kot sa prinsip ti ete? Kan sa bann depite, kouma mo mansione taler la, kouma Baichoo, et cetera, zot ti demisione depi MSM, MMM ti al zwenn li. Kifer li pa ti ena sa prinsip la, sa moman la? Sa enn. Dezieman, li pe dir nou demisione parski nou ilezitim. Me to lezitim, twa? Li ti bizin. Mwa, mo dakor. Si mwa ek li, ek Xavier, anou rann pouvwar o pep. Les lepep vini deside ki gouvernman zot le. Ek mwa, mo pe dir ou, mo lans li sa defi la. Wi, nou pou dispoze demisione. Parski kan ti vote, pa ti vot li separe, ti vot nou separe, ti vot nou ansam. Nou enn Lalians de Lavenir. Alor, li pa existe zordi, Lalians Lavenir. Dernière précision, dernière précision. Le 26 juillet, lors de la conférence de presse, ou dir nou ke le MSM, ou mem an tan ke dirijan du MSM, ki zot swiv de très près le dossier Medpoint. E ki mem, le MSM kone ke personn, tout le travail a été fait dans la stricte légalité et tout bann prosedir swiv. Si mo fer erer, koriz mwa. De ce point de vue-là, eski sa sok ou ke le detay de bann bit dokiman, dapre kan nou fer, et cetera, ki li resanble enn batiman ki apel Medpoint? Eski sa eleman la, inn revey kikenn ki pe travay, e kouma li resanble Medpoint sa? Mo krwar ou'nn poz enn kestion ki mo apel kestion pou enn sanpion. Mo apel sa kestion pou enn sanpion. E bizin ena enn dimoun ki sirman pa pe gagn somey aktielman, ki li tann sa kestion la. Mo revinn lakestion la. Eski kan ou aprann set verite la, eski sa sok ou? Mo pa pou pas mo zizman e mo pa pou donn okenn lopinion aster la. Ou sourir omwin kan ou trouv sa, li resanble. Mo pou ri plis ankor pli divan. Pa prese, pa prese, pou tou mo ledan deor pli divan. Pravind Jugnauth, enn kestion piez petet. Non, tou kestion korek. Pravind Jugnauth, Paul Bérenger, Navin Ramgoolam, zot inn okip lasenn mediatik depi kelke tan. Eski ou kapav dir mwa, silvouple, onetman, konbien meday dor Moris inn gagne o Sesel? Non, me sa. Mo kapav dir enn zafer. Les mo salie, les mo salie, premierman, lekip morisienn ki, dan lansam, inn fer enn tre bonn performans dan Jeux des Îles. E mo ti pe enn ti pinsman, parski dan foutbol, mwa nou kone, nou amater foutbol, mo panse lekip Moris ti merit gagn meday dor. Bon, me malerezman, inn gagn kanmem enn meday darzan ki tre, tre onorab. E donk, nou swete ki laprosenn fwa, ki zot prepar zot ankor mie avek seki zot inn achieve, hein, zot inn reysi fer mintnan, me mo pena dout ki sa pou motiv zot e motiv lezot ankor pou nou antrenn nou pli bien e nou fer enn meyer performans. Me antouka, performans tre, tre onorab, bien morisien. Misie Jagan, dernie ti kestion par rapor a... Eski ou dir nou ke Moris n'a jamais été le fait d'un deal politique ? Non, mwa, mo pou diskit avek kikonk, non, me mwa, sa pou enn deal. Non, me sa pa ti... Mwa, non. Wi, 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 wi. Wi, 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 bon, bon. De kestion, hein. Premie minis dir koumsa, mwa, li pa enn foste ou sa enn verite, aou dir mwa. Ki li dir ki nou dir li, ou ti pe negosie ar MMM avan eleksion, e ki MMM ti dispoze donn ou 30 tiket. Sa, se premie kestion. E deziem kestion. Non, fo reponn premie kestion. Ah, ou kone, mwa, ena enn prinsip, mwa. Kan mo gagn problem avek MMM alepok, nou ti fini pran nou distans. E mo pa sa kalite dimoun ki, kan mo get dan enn direksion, mo enn kote lizie pou get dan sa direksion la, mo lot kote lizie pou get dan lot direksion. Ena dimoun kapav fer li, mwa, mo pa kapav fer li. Mwa, kan mo gete, mo toulede lizie get dan enn sel direksion. E aster mo pou dir ou enn zafer. Si seki Premie Minis pe dir, si sa ti vre, alor mo kit 30 tiket, mo kit Premie Minis pou ale aksepte 17 tiket e nimero 4. Me la mem pou fini trouve ki kalite betiz pe koze. E mo deziem kestion, eski personelman ou krign ki Parti Travayis fer enn alians MMM, eski kouma le MSM trouv sa? Mo pa krign nanye. Mo pa krign nanye. Mo pa pe fer politik parski mo bizin swa sa, swa sa, ou si pa sa, pa nanye. Mo pe fer politik, mo pe dir ou, nou, MSM, nou pe fer politik parski nou le servi nou pei. Nou ena enn vizion. Dayer, ou trouve, premie bidze ki mo finn gagn lokazion prezante pou le gouvernman, ou finn trouve ladan ki manier sa filozofi MSM ki nou ena la, sa filozofi pou ki anmemtan get lekonomi, me anmemtan get le sosial e gard enn lekilib, nou finn fer li, nou finn tradwir li, nou finn prouv li. E donk, nou ena sa vizion la pou lavenir e nou pou kontigne, nou le travay pou nou pei. Kan le MSM pou fer enn sorti piblik? Biento. Biento. Pankor fixe dat? Fini fixe, me donn nou letan, nou pou fini kalandriye la. Non, depi lontan, pa enn bon meeting. Bon, bon. Non, sa, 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 an fet. Sertennman pa. Ah, amwin ki li fini li demin. Me, misie Jagan, sa, lapremidi, nou pa pe trouv Mireille Martin. Eski li prezant so exkiz? Mo pe reponn la, li dir ki li gagn enn, bon, li dir problem de gastro, e li pa pe kapav bouze. Donk, on dir ki li tenir ou a so explikasion. Wi. Me se dout pa. Non, seki li explike, seki li dir. Enn pwin, Premie Minis, swadizan pa ti pe dakor bann kestion bann backbenchers travayis, aparaman ti tro anbarasan pou... Hein? Bann kestion? Wi. Sanse... Me sa, mo dir enn zafer. Nou konpran ki apel liberte pou sak depite exprim zot atraver bann kestion. Mo aksepte sa. Me enn zafer ki mo pa aksepte, se ki kan enn depite kouma Nita Deerpalsing, an mon absans, li poz enn kestion a minis ki pe ranplas mwa pou fer enn alegasion fos kont mwa. Mo apel sa lasete. E si madmwazel P ti ena kouraz pou repet so alegasion dan piblik, lerla mo ti pou ena respe pou li. Mo tann dir li apel madmwazel P, so lider apel li madmwazel P. Mo pa kone koze dan so lider, kouma? E, mwa, ti dimoun apel li mikro. Eski azordi ou ena le regre ki ou delizie get enn sel kote, savedir fer enn alians avek le Parti Travayis? Absoliman okenn regre. Absoliman okenn regre. Depi mo fer politik, mo bizin dir ou, mo fer li avek enn konsians kler, mo fer li avek konviksion, e mo pena absoliman okenn regre dan seki mo fer. Ziskaler, ziskaler. Si ou panse ki le Premie Minis pe servi sa reform elektoral la pou li res o pouvwar, kouma dir, pou gard, tenir, tenir, pou ziska laterm, ziska term. Enn kestion a dir. Non, mo demann, ki ou panse osi? Ki ou panse, kouma dir, li pe tenir sa kouma enn karot, kouma dir, pou tenir inpe le MMM e le MSM? Bon, an tou ka, mo kapav reponn pou mwa, MSM. Wi. Non, ki karot? An tou ka, bon. Ok, mersi boukou. E a la prosenn.